Messieurs, bonjour. Je suis ravie de vous retrouver pour ce flash d'information de ce vendredi matin. La première université d'été de l'AES referme ses portes aujourd'hui, 27 septembre 2024. Elle se tient depuis le 25 septembre dernier à Ziniaré. À cette occasion, le ministre en charge de la jeunesse, Roland Somda, s'est adressé aux jeunes. Il dit, je cite: «Le gouvernement va toujours s'engager à vous accompagner tant que le chemin que vous empruntez est bon, chers jeunes.» Fin de citation. Le ministre malien en charge de la jeunesse, Abdul Kassim Fomba, présent à cette rencontre, a invité les jeunes à être des acteurs du changement, des leaders responsables, des citoyens engagés et à contribuer à la réalisation des objectifs fixés lors de cette rencontre. Après le Burkina Faso, le Mali, c'est au tour du Niger d'ouvrir une enquête sur les déclarations tendancieuses du journaliste de France 24, Wassim Nasra. Le procureur de la République du Niger, spécialisé en matière de lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale, au cours d'une conférence de presse animée à son cabinet hier, a ordonné l'ouverture d'une enquête sur les déclarations de Wassim Nasra. Et puis au Nigeria, les organisations de la société civile appellent à une manifestation le 1er octobre prochain, date marquant le 64e anniversaire de l'indépendance du Nigeria, pour dénoncer la politique économique du président Bola Tinubu et l'augmentation des prix du carburant. Les organisateurs de cette manifestation réclament la baisse des prix des denrées alimentaires, du carburant et la libération des manifestants arrêtés en août dernier. En août dernier, des manifestations ont été organisées dans les principales villes du Nigeria, causant la mort de 21 personnes selon Amnesty International et 700 manifestants sont arrêtés selon la police nigérienne. Et en sport, CAN Maroc 2025, la liste des étalons devant affronter le Burundi pour la troisième et quatrième journée des éliminatoires de la Coupe d'Afrique est connue. Sur cette liste officielle figure le nom du capitaine Bertrand Traoré et le défenseur Issoufou Dayo. Ils avaient été écartés depuis l'arrivée du sélectionneur Brahma Traoré. En rappel, le Burkina Faso disputera ses prochains matchs respectivement le 10 et le 13 octobre prochain à Abidjan, en Côte d'Ivoire. Et pour terminer, UFOA B U20, le tirage au sort de la compétition de la zone et pour la qualification de la CAN U20 effectuée hier à Abidjan, le Burkina Faso se retrouve logé dans la poule B en compagnie de la Côte d'Ivoire et du Nigeria. Pendant que dans la poule A, il figure quatre équipes, à savoir le Bénin, le Ghana, le Niger et le Togo. Le Togo abritera ce tournoi qui se déroulera du 17 au 31 octobre 2024 et les équipes finalistes seront qualifiées pour la prochaine CAN U20. Voilà, c'est tout pour ce flash d'information en français. Solange Savadogo vous retrouve tout de suite pour la version Mori. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. D pʋʋs n be ne yãmb fãa sẽn yãk yãmb tɩ Savane Télévision wã gɩsg zug la y bɩ woto wakatã tɩ yaa sũ-noog ne tõnd tɩ d paam yãmba d kɩba koɛɛsã ne moogr pʋgẽ tɩ ne nasaar n da yaa tʋʋmd n taga Bintu Kindo n da kõt yãmb masmasa. D na n sɩnga ne a yɛsa tẽmsã kom-biibã b sẽn da be tigsg pʋgẽ wotone tɩ tigsgã pagda kulemse rũndã raara woto septembre kiuga rasem 69 pa rẽ yaa septembre kiuga rasem 15 sẽn loogã la a sɩngẽ zĩ-yãar tẽngẽ wã. Dɩl. Sẽn kell n kẽed ne tʋʋmdã wɛɛngẽ la b sɛka ne taabã wɛɛngẽ wã, ministr dãmb n zĩnd beene n yãab b tʋʋmdã pʋgã. Ministr la ninga sẽn geta kom-biibã yillã, a Roland Somda, bãmb zẽka koɛɛ meng wotone n na n gom ne kom-biibã. B wĩndg-b lamba tɩ b bas b yam tɩ goos neerã na n yãag-b la wakat la wakat buud fãa, tɩ sã n mik n ba tɩ wakat fãa bee so-tɩrgã zugu, so-tɩrgã tũu pʋgẽ bala, tẽngã zãadba na n yãag-b la pãng sẽn tõe tɛka. Delle yaa woto la bãmb wilg yã. Wakat kãngã tɩ Mali ministr ning sẽn geta kom-biibã yellã, Abdul Kasim Fomba, bãmb me zẽka koɛɛ wotone. B kosa kom-biibã tɩ b yɩ neba sẽn na n kẽes b tʋʋgem n wa ne teg-sõngo b tẽms wã la AES tẽms gill fãa pʋsẽ. B modg n yɩ tao dãmba sẽn na n yɩ tao dãmb sẽn na n tẽ tɩrg rãmb wotone sõml pʋgẽ. B leb n mang wotone n yɩ neb sẽn na n yɩ tẽng n bɩ tɩrs wotone n kẽes b toogo n naage tɩ AES tẽmsã raabã paam pidsgu, la bãmb me sẽn zĩnd ne taab wotone n sõs rasem saarã pʋgã n yãk yam n dat tɩ bũn ning yɩ wã bɩ b fãa kẽes b toog tɩrlem pʋgẽ n sõngẽ tɩ tõog n paam pidsgu. D kẽng taoore tɩ Burkina Faso leb n paas Mali loogr poorẽ. Ad so-kãngã yaa Niger dãmba n kell n pak vɛɛsg wotone n na n bao n bãnge France 24 tɩ ba kɩta Wasim Nasr yella võorem saam-biisi. Yaa Niger tẽngã procureur sẽn kell n yaa bãng minim la bãmb tar sẽn kell ne zab ne terroriste rãmba la nin-kʋʋd yɛla wɛɛngẽ wã. Yaa bãmb n kõ koɛɛ woto sẽn tũ neb n paam sɛka ne kiba kɩtbã zaamẽ n na n kõ vẽenem. Wilgame tɩ vɛɛsg pakame n na n tõog n wʋm kiba kɩt kãngã sẽn yaa France 24 kiba kɩtã a yella võore sẽn kẽed ne fo sã n geta manesmã yaa wa yaa terroriste rãmba la a sõngda, bala gomdame n sõngdba. D kẽng Nigeria tẽng wã, m saam-biisi, tɩ beene nin-buiidã raoondame n na n yɩ rasmã sẽn wat wotone. Ad yaa lagm n tar sula wa sẽn pa maan politik n zẽkd koees n zoe n boond taab wotone tɩ b yɩ zulum yib tɩ b na n tab octobre kiuugã pipi raarã sẽn wat wotone sẽn kell n yaa raare b sẽn tẽegd Nigeria soog n mengã reegd daarã n wilg tɩ bãmb pa sob mens arzɛka wɛɛngẽ yaa nimbãanega, yaa sũ-sãangã n kõ bãmb wotone. Dɩl b wilgame tɩ bãmb datame n bẽd beene wotone n wilg tɩ kara zĩ wã ra tɩ wilg tɩ essence la sẽn pa rẽnda sẽn yaa kara zĩ buudã fãa ligda rʋmsame tɩ yaa toog ne bãmba rɩt lame yaa botone. Nin-bãmbã yeelame tɩ bãmb na n kosa baraar wotone tɩ b bãng b sẽn na n manega tɩ rɩt la ligd sigi essence, gasoil, la sẽn pa rẽ bãmb fãa ligda sig wotone, pa rẽ yaa zu-loees wotone. Wɩsg beelame tɩ baraar bẽ bãmb na n kosame tɩ bãmb sẽn yɩ uta sẽn looga tɩ b paam bãmb neba taab nens n yõga bo pagsb wotone n base. Dɩl d sã n na n maan tẽere uta sẽn loog wotone wã, b ra kell n boola taab wotone n zuk n yi woto, la yẽ fãa yaa sẽn da na n kose tɩ b ges n sõng b tɩ vɩɩmã yaa kẽnkẽ nebã. Baraare d sã n na n tik ne Amnesty International sẽn wa n sõod la b geele b yeelame tɩ neb sõor sẽn ta 11 n maan kaalem, la d sã n na n tik ne Nigeria bãmb tẽngã polis rãmba, bãmb wilgame tɩ taa neb 90. D gom n kẽng masã bal n yãke équipe ninsã sẽn tog n wa tɩ tõog wotone CAN 2025 Maroc tẽng wã, m saam-biisi, tɩ sẽn kẽed ne zĩ-kãng wɛɛngẽ kiba paal sẽn kẽ sʋka yaa tɩ Burkina Faso équipe wã wotone sã Bertrand Traoré ne Issouf Dayo, bãmb lebg n waame. Dell tãab n soab ne naas n soab tõogã fãa b na n kẽ sʋk wotone. D sã n na n maan tẽegrme yaa tɩ bal karen-saamba Brahima Traoré waanga tɛk woto ne ba biiba Bertrand Traoré ne défenseur Issoufou Dayo, bãmba b ra pa leb n kẽes b sʋk wotone. Delle b lebg n kẽes b la sʋk tɩ b na n naag n tão tɩ tõe n tẽ yãmba tɩ Burkina Faso bãmb na n tão wã octobre ki wa rasem piis n wate ne a 13 sẽn wate, la balsã yiibã fãa na n yɩa Côte d'Ivoire. Ket yaa yẽ wɩsgr kibare tɩ d na n baase. Yẽ soabã na n wilg lame tɩ tirage au sort sẽn na n yɩl n tõoge n weel équipe sa zĩisã yiib wotone wã, tɩ ned fãa tõog n bãnga sẽn be groupe ninga wã n tõog n wags wotone tɩ b tõog n yãk équipe ninsã sẽn na n tʋg n tão bas zone be wã yʋʋr yĩnga kanda n yaa koam nins yʋʋm sẽn pa ta yʋʋm pisi wã. Yẽ soabã maana zaam n daara wotone Abidjan, yaa Côte d'Ivoire. Dɩd kɩtame tɩ Burkina Faso bãnga b yalsg zĩiga bãmb bee poule bee wã wotone, b naaga Côte d'Ivoire leb n paase Nigeria. Bɩ bãng tĩiri tɩ tõogã na n yɩa Togo, yaa octobre kiuugã rasem 16 n tɩ tõka 31 la balba na n kell n maane. Dɩl équipe sa yiib nins n na n wa tog n yɩ b taoor wotone n yɩɩd b taaba bãmb neng wã tɩrg tɩrga b na n kell n kẽnga CAN wotone n tɩ tõo tɩ pa tũ ne tão n badge yaool n paam zu-noogo n kẽ pʋgẽ ye. Y barka tɩ d kɩba koeesa tɛk la woto. Wẽnna sõsgd laafɩ wakat sẽn wa tɩ d na leb n paam taaba. Vous pouvez réécouter les Flash Infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina.